Belai khe hambai chini media person no. Chwng tini oro press meet ma phaimani hinkhe obo hai, miya chini khachuksa maya gwnang bubagra chini Omorpurni TNE Mairango. A jaga o je chini bubagra no aroni tabuk Tiprasa ni bisingo tong tongnai khasiya giyan kwrwi tai borokno tam hinchinai, osikito rok hinchinai, abo hai koyekjon jara tong tongnai Jonojati Morchani borok je bubagrani mangthong rabwi borok bubagrano lathi bo rikha tai sobo sokha, aboni bagwi belai khe chwng kha dukhu nangjak. YTF Telamura ni wngwi chwng belai khe borokno selengo, tamoni hinmale chini bubagra khachuksa tabuk je kwthang tong tongnai chini bagwi bobo hai je borok, bubagra je bobo hai samung tang tong sara Tripura ni joto Tiprasa lukurokno nuk tongo. Bubagrano je miya borok sokmani tai lathi rimani abo bubagrano simiya, bubagrano lathi rima kwlai abo. Bubagrano hamjak tongnai sara Tripura ni jotto Tiprasa lukurokni bwkhao se lathi rima kwlaio. Tai sara Tripura ni jotto Tiprasa rokni bwkhao no se borok sokchomani kwlaio. Chwng borokno belai khe selengo. Tamo hinai borok sititi de wngma kwlai na siyatiti de wngma kwlai abo saimaya, bobo hai bokhorogo yong warjagwi bo borok abo hai khe bubagrani mangthong rabwi sokmani kwlaikha, abo belai khai selengma sincha. Norok nuk tongna bubagra bobo hai samung tang tong sara Tripura o chini Tiprasa ni je identity no Tiprasa rokno mwthangnani bagwi bobo hai samung tang tong. Phatar haste rogo bubagra no bobo hai khai borom ri tong. Phiya chini Tripura o le koyekjon chini bukung bara hinjanai rokno nijini sak sakni bubagra no je obo hai khe borom riya, abo belai khe lachima sincha. Chwng abono chini YTF Telamura ni wngwi chwng a je miyani gotna o jari involve tongnai rok, borokno chwng belai khe selengo, borokno chwng belai khe nasileo. Next time o borok abo hai tangthung, borok phaiwi dodi phat phat map sanani ringthung, wngya khai chwng YTF nirar tonglak, chwng oboni twi chwng teibo bwskangni step naharjaknai. Hambai. Oro tini manjak chini Central Committee ni Secretary chini Sir Trino Jamatia, tai manjak YTF district ni Working President chini borom gwnang Manoj sir, o sir song kwnwi chini YTF tini block committee ni press meet khaima jaga borok tini oro bo chwngno phaiwi logi rwkha.